Awang-awang orang anak cara memedi jeneng cara sengauk gitu. Sekat pang alang Betara Ratu, betaka Betara memedi. Apa sih petangnya lemonnya? Betara memedi. Oh gitu. Bangun boji. Eh, melang, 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 aku sing nawang bagus, yo, mak aku. Dia macam-macam ya, tiang biasa ngemah bangké gitu. Hebat. Bangké apa, apa, sing gaya. Ki main kan ngalih cewek, bebancan memedi, Ci. Cén memedi. Yo. Bah, dadu ten dados kénten, né yén dados né madan tedung jagat, riki ring gobang gesi ten dados kénten. Nggih. Yén di gamayan dadi né madan tedung jagat cara pajeng, né sing dadi ngolek-ngolek gitu harus neduhin né madan para panjak sing dadi memunyian ning awang-awang. Cara umbul-umbulé pedi subané dhuwur, pang idang nolih tuun dan mencintai masyarakatnya. Saja. Nggih, Pak Barisan. Menjadi orang, menjadilah orang yang baik. Walaupun wajah kamu jelek, tapi hatimu harus tulus. Wajah boleh kriminal, yang penting hati tetap orisinil. The best in number one. Aduh, nih, Bos, ndak awal ini artinya memedi. Napi memedi nih, kok? Menarik, menawan, memikat hati. Aduh. Oh, menarik, menawan, memikat hati. Iya, leman jangan ya di kubu suwe, kawan. Jelas, teman coba ya. Aduh, ci saklek bangka, ci. Sing nak orang kiang, tuh nak orang kiang. Pungut sebatang, ci, nah. Nah, orang kiang. Nyene di diolah sing ada liak ini kubu suwe, ini, oh, pangamah polot. Sing nyak sama hengok. Adi. Sing ngerti. Adi, lendau. Ajak ngorto sing nyambung. Nyunyu nyanyi, nyunyu nyanyi, nyuak. Orang, ayo, jangan ini. Itu jangan yang makan, belang nih, oh. Itu kagak kembali baru. Eling soal mau mancing rabi nggak tunjau. Belang dia. Sing lah rabi ini tujuannya ngudang kan. Oh. Ya, ajak lu, serang. Udah ini jangan itu, malah lu coba irola, wah, belang irola. Mara cang ikal, mara cang ikal, pegat, oh, malah lu. Cai belang, Ci. Daripada angke antu pegat, oh. Cai belang, Ci, kerja sama aja, masa kau, Ci. Oke, dan kayune, adene pang. Aduh, aduh, aduh. Menyala, weh. Badak segar, batih cang ling tuni, besepak cang enes. Nih, cupak. Cai belang, Ci. Dija né tiang beler? Pejang pesu genep anji gamelane. Iki sing meseko ya karo kowe, Ci. Ulang, ulang, ulang. Bawane naten wenten tiang meseko genten. Oh, Ci mau beler, Ci. Ci, weh, mesek. Aku tiang sing nyepok ulo. Cai. Cai beler, Ci. Memangnya aku sibuk. Ci. Nah, ini, abang ni kata untung aja orang kau. Cai. Beler, Ci, Ci, seko, Ci, jak dua kau, Ci. Nah, iya. Cai, beler, cai. Apa, apa, cai? Cai, beler, cai. Nah, iya, lah, cai, oh, nah, iya, ngurin tiang. Yo, coba kakian, naik. Cai, bareng, bareng. Jadi, bareng, bareng. Nyonyo. Nah, nyonyo, nyonyo. Nyonyo, nyonyo. Nyonyo. Nyonyo, nyonyo. Lagi, lagi, lagi. Jangan sok itu. Nah, masalah, masalah, nah, oh, betul. Oke, kalau ini. Nggih, lurus. Peradaban ini, kalau. Nggih, lurus. Kan harus nungkak-nungkak. Nggih. Menyalawi. Lawan kuitan jagat. Lawan ikan dulu. Ya. Itu punapi? Tangkil, mangkin. Napi tetujon niki medal? Oh. Yang niki tangkil ring ajeng niki Murah Cupak. Aduh. Woi, apa minumannya? Oh, minumnya orang. Oh, mantap, anjing. Apa nih, Pak? Napi? Dan aduh, para yang nak melinggih tuh. Doa, oke. Nggih. Parekan negak. Parekan. Nggih. Raja negak. Menyala, wih. Oh, saja, Blir. Yén né madan dadi raja, dadi tedung jagat, harus merakyat, harus negak betén. Sakéwala yén negak betén, sing nyak mawibawa. Aduh, jujuk niku. Nah, tapi yén mau jujuk, kan harus terjun ke masyarakat, turun langsung. Kawan ke masyarakat. Ya. Pada saat ada masyarakat yang sedang berdiri sama-sama berdiri, duduk sama rendah. Iya. Melinggih. Melinggih, oke. Apalagi ada itu penonton yang mejujuk atau yang melinggih. Dan dados, oh, raja beténan kén penonton. Ya. Jujuk. Aing inget jalan pang aing yang nguluk-nguluk nak butuh. Biasa nak butuh anak nguluk-nguluk. Jadi, oh, jadi nak butuh. Mangkin napi sapamedal. Bos, bos, bos. Ampun. Koné cidén makisin jumah jin. Ijo nang kisin dengan. Né daloné di Metro, ajak daohné di Metro dah. Jang tunggu apa ke Metro? Raja né. Cengkek né no, cengkek. Kenji. Caki jadi Kenji. Mangkin punapi pamedal. Mau kayun jagi lunga kijo niki asane cekok geson dok lain begini asane. Mana tinolo lawang je. Nang lanang si liang. Awas sih. Pertama. Bertemu jak adi ulun. Oh. Kebat kayun ulun. Oh, ben sebat mara demen. Awang je. Tapi ngaranna ci nguluk-nguluk di dan, ci bensik, ci bensik. Dijane tiang nguluk-nguluk. Bukan di anu, di gua tu. Oh, di gua nika. Tung tali tu, tung tali. Yen mata ayu liu getih. Paring Gusti manung seda. Nyangsang ci mekaten tali. Ore ci mekaten tali. Aden olo itu. Nah, arene nu berarti di tengah gua dah. Jadi muali aden olo ini bagus olo aden olo olo ini. Mangkin kayune punapi Pak Padek sekali hari ye. Komplen kan Betara Brahma. Pokoknya. Jadi saking mrika ke Ke Brahma Loka. Ke Brahma. Jantos dumun, jantos dumun. Tiang ajak telu punika adalah ratu nak manusa madah kengken ke Brahma Loka. CGT. Napi CGT? Cenik gaé. Oh. Yen pajak ulu cenik gaé jaet warga komplen Betara Brahma. Oh, komplen mereka. Nyén nawang Mang Éok jelek bungutné teka ring Brahma Loka lo bagus. Oh, saja, Mang. Nah. Itu nunas, Brahma Loka. Oh, oh ya. Ya, sih. Adi sih. Mai bareng-bareng, nyén nawang, pang nawang nang swargan apa-apa. Itu. Oh. Jalan sih nawang. Aja ulu. Itu. Nggih, yén sampun ngiring Ratu, titiang sareng tetiga dados sing madan parekan tuah sairing. Ah. Yén ngéten durus sing mamarga panggihan titiang ngiring. Oh, ngéné. Tapi di swarga bahaya. Bahayane napi? Liu ada marga sing tawang, hati-hati, Ji. Oh, wénten akéh margi. Ah. Jalan liu ke Mas. Mari. Jangan ke swarga. Nggih, nggih.